Eh, suntuak lo rumah ko nak. Manga awak kini. Apolah kegiatan kini? Yo, nah, beko lah ni, Dik. Banyak nah sampah ko, cak dibaka sampah ko lai, cak. Manyamak sampah ko, bakalah sampah ko ndak. Dikumpul dulu sampah-sampah ko. Nah, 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 awak karajo kini mambaka sampah. Bialah indak bapitih, karajo kini mambaka sampah juo. Ado-ado je lah karajo kini ko, mambaka sampah mapiak tadi ko. Suaro bunyi belek pacah, bunyi kalaku-laku tu dari sinan. Alah, raja laku-laku sampah nan dibaka. Alah, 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 alah. Oh, lah, karajo ndak ado. Kok sampah lah dibaka ko. Marokok je ndak tadi, ado tadi lo aja. Ma rokok lai ko aja. Ha, baru takana mintak samo Roberto baanyo aja. Limo bagi indak ko. Mintak rokok sabatang dulu samo Roberto. Di rumahnyo Roberto. Mintak rokok aja ko. Paja ko lo tibo baliak. Manga lo kamari ko. Talui nan ka ilang kini, tacubo dak nan ka ilang ni ko. Nyo ka inyo jo tibo baliak. Alah paja kamari ko. Ko ado tujuan ni, apo tujuan? Aduh, mah kironyo ado mancari tadi, Pak. Pun dicari. Apo kabar? Aduh, duduak mah. Boleh pun duduak tu. Ah, duduak ah. Apo kabar? Di Beto dari tadi, ya, lapek mancari peserta cari tadi, ya. Duduak apo nan dicari ko? Yo, taragak lo den tamu Roberto lah lamo den jumpo lo. Oh. Ah, tadi cak sampah den baka situ, ah. Ah, marokok di tadi ndak ado lo. Akhirnyo cari rokok kini ko. Ado mintak sabatang, sabatang rokok. Eh. Sabatang, oh. Ma bisa minta sabatang. Dari tadi ndak ado marokok lah. Rokok maha kini mah. Dari tadi ndak marokok lah. Iyolah. Oh, bisa. Mode itu kawan baa lai. Iyolah, ambo barangkek dari siko lai tu ah. Eh, baa rokok kamari mah, bisa minta rokok ya. Eh, lai lah. Iyolah, oke. Terima kasih, kawan, ah. Iyolah. Ah, bisa minta rokok di zaman kini rokok maha. Mode tu kawan deh, cak. Pilih bana, mintak sabatang ajo ndak dapek deh lo, cak. Padahal awak lah lamo kawan inyo, mintak rokok ndak dapek lo. Ayolah, pilih bana, ya. Terima kasih, kami pulang dulu. Rokok nan dimintak, eh. Awak jo nganggur kini. Dia mintak rokok jo kamari, eh. Ai, bisa. Kecek nak bali rokok, eh.